Dialog adat dengan tema penguatan soko jo tugas soko dibingkai dalam bentuk silaturahim, sehingga terwujudlah Kampung Baru Emas, Kampung Baru Empati, Kampung Baru Maju, Kampung Baru Amanah, dan Kampung Baru Sejahtera. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kedatangan narasumber yang luar biasa. Beliau cukup jauh datang ke sini, kok bajalan kaki 5 jam ya, Mak, ya? Cukup kurang lebih 5 jam. Kita lihat saja data beliau pada yang hadir, itu namo beliau J Datuk Paduko Sarindo. Paduko Sarindo, umur 63 tahun, suku Caniago. Jabatan beliau Ketua LKAM Kecamatan Sumber Kudus. Alamat Tanjuang Bonai Aur, Kecamatan Sumber Kudus, Kabupaten Sijunjuang. Alhamdulillah, mamak kito ko kapak apo masih lamak? Kapak buruak tajua maha. Kapak buruak tajua maha. Baliau bagadai ka Tanjuang Palu. Yo, Mak? Nah, mungkin itulah profil dari beliau secara singkat. Untuk panjang lebarnya, beliau akan nanti sampaikan. Kemudian pada kesempatan ini, waktu dan tempat kita berikan kepada Mamak untuk menyampaikan dialog ini. Nah, kita bagi waktu dak lamo-lamo, Mak, sampai salasai. Sudah salasai beko, kita buka tanya jawab ya, Mak, ya. Terima kasih, waktu dan tempat kami persilakan. Sabalun ambo mangucapkan salam, ambo minta maaf. Dulu ambo bagala Rajo Pangkeng, Pak Buya tahu. Tapi karano dek talang Tanjuang Barulak diambiak di ujuang siriah, malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah. Sakiro mujua dapek kito raiah, diraiah jo tapak tangan, malang kok dapek kito tulak, ditulak jo galah panjang. La Abdullah namonyo pakiah, indak babalah dibawo lai. Ajalulah tamanjia, dak dapek tandua lai. Almarhum adiak ambo manjadi anggota dewan dulu. Mungkin Bapak tahu kan, Bapak Sunardi. Kapalo desa saperiode, ambo bukan bagahkan adiak kanduang ambo, Pak Buya tahu, wali nagari duo periode, anggota dewan dari PAN satu periode. Baliau adalah mambawakan golek datuak. Tapi karano dak bisa lai, mangko ambo batuka baju. Biar Rajo Bangkeh, manti baliau pindah ka adiak ambo. Jadi, ambo Datuak Paduko Sarindo, pucuak pimpinan dalam suku Caniago Tanjuang Baniago. Nah, jan tasingguang aniak amak, ya. Dak di apo, dak pimpinan pun. Nah, sabalun ambo mangucapkan salam, ambo sabananyo raso bakodai dalam atau ko. Bapak Desa, Bapak Kapolres atau yang mewakili Pak Buya, niniak mamak ambo, lah gumanta rasonyo batang tubuah, lah raso bakadai dalam atau ko. Tapi namun diarok juo, ambo salaku narasumber, antah lai ka dapek antah bapo, raso kalu lidah manyabuik, manggigiah lah badan dibawo tagak. Tapi izinkan Bapak Ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Cupak panuah gantang balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jumaah salam jo simpuah ambo anjuang, ukuah jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak wakil kito, bukan Bapak Ketua iko, ketua kito rakyat, Bapak DPR Sijunjuang beserta Bapak Wakil yang samo-samo kito hormati. Dan juo yang samo kito hormati Bapak Kapolres yang baru, yang diwakili oleh Bapak Buya Safril, tu lah sangaik kenal jo kito basamo, yang samo-samo kito hormati. Bapak Kapolsek yang samo kito hormati, yang labiah-labiah kito hormati, silang bapangka Bapak Kapalo Desa, dan juga Bapak Wali Nagari yang sempat hadir pada malam ini. Nan teristimewa kapado niniak mamak pamangku adat. Pamangku adat, pucuak bulek di nagari, baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek. Sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari, tiangnyo di niniak mamak. Saciok nan bayam niniak mamak, kito samakin baju. Sabalum kito bukak, ambo izin. Dan juo kapado bundo kanduang, limpopih rumah nan godang, sumarak anjuang paranginan. Acang-acang dalam nagari, kok iduik tampek bagantuang, kok mati tampek baniak, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ndak ado bundo kanduang kami dek iduik deh. Ndak tolok kami masak deh, ya. Baiklah, niniak mamak, untuk menghemat waktu, ambo minta maaf duduak, ayah, ko padahal lah gaek 63, Pak Ketua. Izin, maaf, Pak Deh. Terlebih dulu kami sampaikan kepada niniak mamak, ya, untuk dapek kito bahas. Tadi awal pertamo, menyatukan adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Adat mamakai, syarak mangatur. Ya. Jadi di siko mulonyo jalo diserakkan, kanai kulai nan basusun, mulonyo kato dilewatkan, manyusun jari ambo minta ampun. Ya, salanjuiknyo itu, ya, ampunlah ambo dek niniak mamak nan gadang basa batuah. Atu nan tadi lah basabuik dah. Lanjut, nah. Ya. Jenis-jenis adat di Minangkabau. Itu sembilan. Bukan ampek, beko kito bahas. Yang pertamo, adat yang teradat. Yang kedua, adat yang diadatkan. Yang ketigo, adat istiadat. Nan kaampek, adat nan sabanar adat. Kalimo, adat bakalo-kalo. Kaanam, adat baribu kalo. Katujuah, adat bajanjang naiak batanggo turun. Kasalapan, adat hukum jatiah. Kasambilan, adat undang parmain alam. Satu persatu, Tuku, ya, sebagai garis besar. Nan terakhir ko tadi lah kito saksikan. Tu termasuk adat undang parmain alam. Sewakatu adat jahiliah, lun turun Nabi Muhammad, itu ado bajudi, ado manyabuang. Semenjak kito Islamiah, baru kito nan basaluang, itu sebagai contoh, termasuk kasidah adat undang parmain alam. Taruih, beko kito bahas. Ya. Adat ko duo sarancano. Nan partamo, adat Datuak Katumangguangan, Cupak Usoli. Itu di Koto Piliang. Yang kaduo, adat Datuak Parpatiah Sabatang, Cupak Buatan dari Bodi Caniago. Tolong simak ya, niniak mamak. Bapo beko nan Datuak Parpatiah nan Sabatang dan bapo Datuak Katumangguangan, kito cari basamo-samo. Ambo ndak lo pandai deh gitu, ah. Lanjut. Selanjutnya, pangulung saumpamo tanah di dalam soko. Bak apo saumpamo tanah, beko kito jawab, kito sampaikan. Malin saumpamo aia. Umpamo aia ko, umpamonyo tampek mansucikan cucuang dan kamanakan. Manti, manti ko umpamo angin. Ya, beko kito sampaikan, dubalang umpamo api. Jadi, makasuiknyo, yang pangulu umpamo tanah, tampek berhimpunnyo tumbuah-tumbuahan, kalau di adat tampek berhimpunnyo cucuang dan kamanakan. Kalau tibo di undang-undang, Pak Polisi, maaf ya, ya Pak Polsek, itulah ketok palunyo, mahkamah yang tertinggi. Malin, kitab. Kalau pangulu katonyo barugo, malin katonyo bahakikat, manti kato barubuang, dubalang kato mandareh. Tapi bukan maninju kamanakan, bukan manapiah, bukan manyingsang langan baju. Beko kito arahkan, kini kito bacokan sajo ya. Lanjut. Sasudah itu, biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak mancari makan, lalu disosok umpuik mudo. Dari niniak turun ka mamak, mamak turun ka kamanakan, soko di bawah dek nan mudo. Beko kito pacahkan. Baa nan dari niniak turun ka mamak, ndak dari urang sono deh turun kamari, ah, beko kito pacahkan. Lanjut. Ya. Ha, di siko ado pun badiri soko, ko salah ya, bukan ketik potang ambo suruah, tapi salah. Itu Yang partamo, kato pusoko. Yang kaduo, kato baradat. Yang katigo, kato jo mufakat. Kito pacahkan. Kato pusoko tingga dari situ tukang ketik. Ambo dak pandai mangetik, sekolah dak. Yang dikecekkan kato pusoko, ambo bayangkan untuak dapek kito pertanyokan niniak mamak yang ambo hargoi. Ya. Di awak soko ko dahulu kalo, bisa ditumpu jo nan angek, didiang jo nan angek, ditumpu jo nan tajam, ka Al-Fatihah dijatuahkan. Itu dinamokan turun tamurun. Kato pusoko, bak jangguik pulang ka daguak, bak cincin pulang ka jari, kato tak dapek diubah lai. Tu kato pusoko. Kalau kato baradat, lah bapindah rumahnyo, ya. Umpamonyo, bulan ko samanjak nagori kito, bukan nagori kito ko jo, bukan desa kito Tanjuang Melayu begitu. Muluhnyo rantiang ka dipatah, muluhnyo sumua ka digali, muluh nagari batunggui. Siapo nan masuak dulu, nan mancancang malatih. Sasuai nan disampaikan Pak Desa, ditotak dulu, baompek urang nyo masuak kian, ditotak banamo taratak, disusun banamo susun, disekatoi banamo koto, dipagari banamo nagari. Siapo nan jatuah dulu, itu yang sah pusoko zat, dikatokan kato pusoko. Ndak ado lai kalau lah datang kudian awak. Ah, itu namonyo, maaf jo niniak mamak, beko kito bahas ya. Itu lah macam atau mutan kolasi. Di antaro ampek bulu kito lotak di ateh kapalo. Itu di dalam adat, bukan niniak mamak siko rancak, bagus. Kadang-kadang ndak tuo lo adiak pado kakak. Kadang sabagian ko dek rambo, ndak codiak lah ko marakam pado mamak. Di siko kito bahas nanti caro balambek-lambek. Ko di kampuang ambo, di Kampuang Baru ko, di Kampuang Baru ko. Untuk itu, ya, tu kato nan tadi ko kito anu. Kalau kato mufakat ko, ya, senten tak ado ka mambilai. Nan dikecek senten mambilai ko, umpamonyo ambo, niniak ambo Siti Jamilah namonyo dulu, anak batigo jantan-jantan. Ya, lai ambo tarakhir bagola, lah datang manjapuik, dak ado doh. Tapi di kono korong kampuang suku juo masih ado. Kato mufakat. Dengan apo kato mufakat ko? Dinobatkan niniak mamak di nagori masiang-masiang tu. Bapo manobatnyo? Barang nan tidak inyo punyo kan diagiahan ka inyo punyo lai, babantai ka bau, bakacau darah, bamakan dagiang, babuahan ka nagori. Imam Khatib bilang, itu di dalam warih di Minangkabau. Ko di kampuang ambo kan bacubo tang. Inyo kato soli, inyo, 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 inyo. Babayia pitih, basumpah. Tu karano sansara. Nah, kadang bakecek beko sari nyo pai, cucuang kamanakan ko, kok sombong. Itu kopi tu nyo kecek Pak Buya. Dak bo rumah sakik dia lalu, dak bo rumah sakik. Dak naiak tabilang istilah. Babaco baliak, kulimah tobat ni, bapulang soko baliak ka nan soli. Jadi yang dikecekkan kato mufakat, ndak ado lai putuih nan ka muleh. Tapi suku lai Cinago je, ko Cinago je, tibo di ambo, nan lain ndak tahu ambo. Kami bakati, batagak pangulu sapapak kampuang, batagak ajo sapapak alam. Bapapakan kampuang lah tangga yo, pusek babo duduak tu, abayo tu. Baliak ni tong ni amak nagori. Ha, yo labiah ka bawah itu. Balawak capi, bakain putiah, barusan. Nobat namo tu. Lah, lanjut. Lanjut. Ai, ko sukato ambo kamari, jan ambo lupokan. Jaman ambo perkenalan diri. Lanjut. Di urang rumah ambo bajanji. Ambo pemangku adat. Istilahnyo, kalau daerah Suku Kudui kecek ambo, babini ka Bukittinggi, balaki ka Pariaman, japuik 30 juta, 30 ribu jadi. Nan ibu kalau ka pakaian modeko, di pangadilan kito banti ibu. Nyo ansu-ansu lo lah pandai lo batanjuak ibu ambo tu. Ya. Kebetulan malam kini beliau hadir, ka mano ambo pai nyo hadir, kalau ambo dak ado nan gadih salain pado bini ambo. Mangko ambo baok, yo, Pak Ketua. Ado ibu ambo di siko tadi. Lah, lanjut. Ah, khusus ka siko juo, ambo sangaik bangga. Karano di Kampuang Baru ko, Kalau di ambo iko kampuang nan tatuo, bukan baru. Kalau nu ambo caliak tadi. Tu nan barabana tadi ni kalau ambo caliak tu, memang baumua 16 tabaliak atau 15 tabaliak. Tapi suaronyo kuat. Akan mantap gitu. Jadi lanjut mungkin itu, ya, untuk kita pacahkan. Kalau banyak ambo masukkan ka sinan, niniak mamak, lawik ari biko gak duo malam atau gitulah kiro-kiro ya, atau kito sampai pagi mambahas. Jadi, tarimo kasih. Untuk itu,